uuel alanud aastal. Meil on kokku kutsutud siis volikogu 2024. aasta esimene istung. Saame selle istungiga alustada, kell on kenasti saanud 2. Kohal on meil 18 volinikku ja laua taga vaadates puuduvad meil Andri Vekk. Andri tuleb. Andri ei puudu, väga tore. Meil puudub, siis on meil kohal 19 volinikku. Meil puuduvad Eino Sabin ja Vallo Kapa. See tähendab, me saame volikogu pidada. Päevakord ja materjalid on volikogu liikmetele edastatud. Meil ei ole see täna väga pikk. Kas on enne päevakorda protseduurilisi küsimusi? Ma annan Saulepi külaseltsi nimel üle ühe arupärimise, et neid huvitab, et kas vald panustab jätkuvalt nende selle seltsimaja rekonstrueerimise siis jätkamiseks ja et nad on saatnud 2 siis taotlust 24. aprillil 23 ja 10. oktoobril 23, aga et nad ei ole tänaseni sellele taotlusele vastust saanud, et siis, et milles selles küsimus on ja tahavad teada, et mis on vallal siis nagu nägemus pikemas perspektiivis nende seltsimajaga. Kes need alla kirjutanud huvitav? Mina kirjutasin alla. Sina oled Saulepist? Mina olen Saulepist, Saulepi külaseltsi nimel Eva Helme, volikogu liige. Väga hea, sellele siis omavalitsus kujundab seisukoha ja saab vastata. Kas meil on päevakorra osas ettepanekuid kellelgi? Meil on 4 sisulist punkti ja siis on informatsioonipunkt. Lihtsalt ettepanekut ei ole, aga et see sisuline või tähendab see informatsioonipunkt ka saaks ära üles tähendatud, et ei lõpetataks ennem ära lindistamist. No see on, ma saan aru, saadab küünel olla, aga see ei küsimus ei ole selles, ma arvan, et inimesi huvitab kõige rohkem see sama 5. punkt seekord täna. Ta on päevakavas ja seda ei saagi ju kinni panna. Aga teinekord on lihtsalt maha tõmmata. Tehnilisi tõrtsid ikka tuleb ette. Aga siis liigume siis edasi. Päevakorra punkt. Paneme hääletusele päevakorra ka. Et palun hääletada, kes on siis päevakorra kinnitamise poolt. 4 punkti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ühehäälselt päevakord on kinnitatud. Meil vastu ja erapooletuid ei ole. Ja saame asuda päevakorda lahendama. Ja palun esimese päevakorrapunkti juures, milline on korteriomandi ja korteriühistu lõpetamine, Poonga küla, Pärnu Puu ja ettekandja maaspetsialist Vilke Kalmaru, palun. Tervist! Poonga külas asub Pärnu Puu kinnisasi, millel on siis korteriomandid, kõik korteriomandid, 8 korterit kuuluvad Lääneranna vallale. Korterielamutust ja korteriomandid on kunagi moodustatud, lahutatud korteri maja elamut enam ei ole, nii et korteriühistut ja korteriomandeid ei ole mingit mõtet, samuti on sellesama siis ühistu baasilt korteriomandi taastamine ka sisuliselt võimatu, et mõistlik on see, et korteriomandid lõpetada ja korteriühistu samuti seda saab teha, siis omaniku otsuse alusel otsus on samas eesmärgil. Selge, kas on küsimusi ettekandjale? Võiks ju taastada ikka siis. Siis maha müüa. Muudatusettepanekuid. Majanduskomisjon ka toetas.
toetas otsust. aga kas nendega nii ei toimi siis nagu riik nagu tavaliselt on, kui jätad 3 aastat aruande esitamata, siis kustutatakse ära? Andres, viimasel ajal riik enam nii ei tee. Sunnirahasid hakkab määrama. siis tuleb riigis võimu vahetada. sul on see võim, me teame, et sa juba tahad. Kõigepealt on ausalt just. jah. aga hea küll, päevakorrapunkti juures olles, siis paneme selle hääletusele, et lõpetada korteri omandi ja korteri ühist. Palun hääletada, kes on otsuse poolt. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Muidu jääte üle naabadele, saatke aru, sosid. 19 poolt häält, siis ei ole meil vastu ega erapooletud ja otsus on vastu võetud ja saame minna teise päevakorrapunkti juurde, milline on sama korteri omandi ja korteriühistu lõpetamine. jah, Hääletame. eelmises punktis Pärnapuu vahetuma lihtsalt nimed on Majupuu, krundid nimed asuvad kõrvuti. Täpselt sama teema, korterelamut enam ei ole. Ja selle taastamine on võimalik. jah, samal kujul täiesti võimatu ka. Võimalik ikka. No, projekt on olemas. sul on võimalik seda ära teha. see on hooldekodu riigitus. mis hooldekodu riigitus? Nii, kas selle päevakorrapunkti juures on ei ole. küsimusi? Hääletab. majanduskomisjon toetas ka selle otsust. Nii, panen hääletusele päevakorrapunkti, siis korteri omandi ja korteriühistu lõpetamine. Majupuu on ka külas, kes on otsuse poolt. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 19 poolt häält, siis ei ole meil vastu erapooletud. Aitäh Mihkile ja oleme sujuvalt jõudnud 3. päevakorrapunkti juurde, milline on Lääneranna valla jäätmehoolduse eeskiri. Ja ettekandjaks on keskkonnaspetsialist Hannes Naan. Ma kannan ikkagi Hannesele Selge. kui tohib. Kui tohib ja tohib, siis Ei tohi. palun Urmas. Nende Keskkonnaametiga nii, nagu ma ütlesin, on, ma just oleks meenutanud hea sõnaga siin Piretit, kes tegi selle määruse ja tegi ka selle hanke ja ta tegi Eestis esimese, kus olid siin biojäätmed, sellised väga hästi tegi. Aga täna mõni punkt vajaks veel täiendamist ja vahepeal oli meil siin Grete, kus praegu just öeldi, et Grete on nüüd siis õnnetult emaks saanud. Aga nüüd tulles selle määruse juurde, siis on siin mõned punktid, mis oleks tundus, et võiks olla täiendatud selles määruses. Kõigepealt on see segaolme jäätmed, et neid põhimõtteliselt ikkagi ei saaks ühest kinnistusest teisele viia, sest hästi palju on neid avaldusi, et ma viin suvilast koju suvilasse. Ja teiseks siin tuleb järgmine punkt nendes ühismahutitega, et ikkagi see erand peaks jääma, sest siin on see ühiskogumismahutid, peaks olema vist 3 sõna koosega. Aga siis ühiskogumismahutite kasutamist on nüüd natukene täiendavalt reguleeritud, või õigemini on selleks nende ikkagi tekkeks loodud natukene soodsam pinnas, et kui ikkagi on põhjendatud ja siis vallavalitsus saab kaaluda selle ühismahutite lubamist. No eriti näiteks, kui on kuskil mingi poolsaare tipp ja kuskil veelet ja hästi palju on ikkagi meil täna veel neid kohti, kuhu auto ei saagi ligi. Autod ei sõida, seal puud on ees, oksad on ees. Ja ütleme ausalt, et ega siis ka need prügivedajad on hästi ellakesed. Viimane hea näide oli siin
kui tohipöördud kõrvalepõige siin mõisas. Selgus, et ei viidud prügi ära, selgus, et ehitajad olid jätnud ühismahuti ette traktori. Traktori kõrvalt oleks seal mappi kätte muidugi, aga ometi tuli tühivedu jälle sellest ehitajal on seda öeldud ja oleks korrektne. Aga ühesõnaga, et ühismahutit saaks nüüd teha siis vallavalitsuse kaalutud otsusel selle määruse raames. Järgmine on siis, muudatus on korterelamustes, et eelnevalt oli punkt, kus korterelamutesse ei saa, pidi kuni 4 korteriga korterelamus said komposteerida ka oma aiamaale, aga suurema korteri arvu puhul seda ei saanud teha. Nüüd tuli see muudatus sinna juurde, et põhimõtteliselt on vaja ikkagi neid kompostreid siis tiheasustuses korterelamute juures ja kui ei ole tiheasustus, siis võib ka oma aiamaal komposter viia ka oma aiamaale, et see 4 korteri lugu jäi sealt välja. Siis oli lõppkoom ka kortermajast, kus ühesõnaga on korteris natukene rohkem, aga kõigil on oma aiamaa olemas. Ja siis ja tiheasustus, nagu me teame, on meil kaks siis kohta, kus on tiheasustus Lihula. Ja nüüd siis on siis biojäätmete, siin on selle biojäätmetega oli selles määruses punkt sees, kus kõik, kes te kogusite biojäätmed või mee või tee, pidime saatma siis pildine sellest konkreetsest siis anumast, kuidas seda ka ei kutsuta. Aga nüüd see punkt läks välja, et täna ametnik saab küsida seda fotot, aga enam ei pea seda fotot esitama. Serverid olid täis igasuguseid pilte liiga palju mingit koormata. Jah, ametnik võib küsida. Jah, just siis peab saatma, kui ametnik küsib, aga ta ei pea küsima. Aga nüüd, nii et ühesõnaga jälle tehti nagu inimsõbralikum, sest kõike asju ei näinud kohe alguses ette, kui seda määrust tehti, aga elu ise kujundas nii. Aga jah, minu arust on see nii ongi, et elu on muutumises ja samamoodi siis peab tulema see nii-öelda korrad järgi sellele, et nii nagu elus kõige parem oleks. Et selle tõttu, kas on ettekandjal küsimusi nende muudatustega seoses? Tegelikult on, kui meil on 6 korteriga kortermaja, aga tegelikult reaalselt ei ela seal ju sees rohkem kui ainult 1 pere, siis meil peab olema komposter. Ei, seal oli nüüd pigem teine, et kui see tiheasutuses ei ole ja nüüd oligi nii, et sa elad 6 korteriga majas, siis oleks sa pidanud, kindlasti sul oleks pidanud komposter olema. Kuigi sul oleks võimalus ka olnud aiamaale viia, aga kuna sul on 6 korterit seal maja, enne öeldi, et üle 4, kui on korteriga, siis peab. Täna, kui sul on kortermaja seal ja see, kui palju seal inimesi elab, see ei ole üldse tähtsust. Praegu enam, mitu korterit on. Kui sul on ikkagi aiamaa, komposter seal, siis võib viia aiamaa. Ma juhin tähelepanu, et Urmas ütleb, et täna ta mõtleb seda pärast seda, kui te olete selle otsuse heaks kiitnud. Ja, et ärge praegu kohe mingi. See on see ettepanek, et siis edaspidi Lihulas siiski, kui on tiheasustusala, on 6 korteriga korterelama ja kui seal hetkel elab 1, siis peab ikkagi olema see komposter. Ei, komposter peab kõigil olema. Aiamaal peab olema. Meil on linn. Linn või meie see eriti linn. Väga linna muutuda väljagi on. Mis me teeme, linn on kirjutatud. Lihula on suur linn. Anneli. Kus on kasutuses? Ma ei ole meil. Loeme kõik koos. Tiheasutusalas, kus on kasutuses üle 4 korteri ning asutustes, kus tekib biolaekuvaid jäätmeid, tuleb biolaekuvaid jäätmeid koguda eraldi kogumismahutitesse ja üle anda jäätmeveo raames jäätmevedajale. Siis, kas meil on veel küsimusi? Muudatusettepanekud? Ei paista.
paneme määruse muutmise hääletusele. Majanduskomisjoni avaldus. Oota, ma küsin ühe küsimuse, kas siin on ette nähtud ka mingisugused näiteks sisukesed trahvid, et kui on ehitustööd käivad ja siis või korraldused, et peab olema selle ehitusprahi jaoks konteiner ja et see konteiner läheb jäätmejaama, mitte ei tule kultuurimaja prügikasti. Nagu tavaliselt. Jah. Ma ei ole kultuurimäest, ma küll ei tea praegu. Ta saab sinna viia või? Ma mõtlen ka, et See on avatud, saab viia seda. Ei ole lubatud, eks jah, aga ma olen ka kutsunud, ka Piret käis, aga ma ei tea tagajärgi, kas tehti trahvi või tehtud, sellepärast, et seal oli ilusti Varbla inimesel see mööblisaateleht sees, eks ole, oli köögimööblit tasunud kõik asjal ja meilid olid seal, aga et kas meil on vallal see menetlemise kord, et neid saab ka trahvida? Mis ta valesti tegi, pani ju prügikasti. Aga tegelikult... Ei pannud maha kõrvale. See on avalik prügikast siis on. Tegelikult on see hästi, et see prügi läks ikkagi sinu sinna prügikasti. See kultuurimaja prügikasti, et ei läinud metsa alla, nii et... Seda küll, aga ta paneb mul selle ühe korraga täis, eks ju. Mina pean lisaveo tellima. Ja sa annad praegu vale informatsiooni sinna rahvale, seda lindistatakse. Tooge aga kultuurimaja. Ei, seda ma küll ei öelnud, aga veel kord, et parem Semata sain ka veel, et julgesin ütelda. Nii et iga üks vaatab oma prügi. Konkreetselt juhtumit ei oska praegu kommenteerida. Majanduskomisjon ka. Me arutasime ka elavalt seda muudatust ja toetasime. Selge, ma panen hääletusele päevakorrapunkti 3, siis on... Nagu öeldakse, siis tuleb Lääneranna vallavolikogu määruse 127 muutmine ja palun hääletada, kes on poolt. Nii, meil on 3 päevakorda läbi. 19 poolt hääletada, see määrus on vastu. praegu 100%. Aitäh Urmasele. 4. päevakorrapunkt on audiitori määramine ja ettekandja on finantsjuht Maili Hiiemäe. Tere! Nii nagu ka seal kirjas, siis kohaliku omavalitsusüksusele on kohustuslik siis audiitor, kes siis iga-aastaselt peaks auditeerima konsolideeritud majandusaasta aruannet ja meiegi korraldasime novembri keskpaigas ostumenetluse, leidmaks siis Lääneranna vallavalitsusele 3 aastaks audiitor 2023 kuni 2025 aasta majandusaasta aruannete konsolideeritud majandusaasta aruannete auditeerimiseks. Saatsime pakkumised 7 ettevõttele, millest 2 vastasid, et nad ei soovi osaleda ja 1 audiitorettevõte, ehk siis meie senini meid 6 aastat auditeerinud ettevõtte AMC Audit osaühing vastas, et nemad küll auditeeriksid meid, kuid nad saaksid seda teha ainult 1 aasta. Seetõttu kuulutasime antud ostumenetluse nurjunuks ja küsisime eraldi pakkumist siis 9 aastaks AMC Audit osaühingu käest ja nad saatsid selle pakkumise, mille vallavalitsus vaatas üle. See summa on seal siis ka välja toodud. Ja põhjus, miks nad siis saavad 1 aasta meid auditeerida veel, on see, et audiitortegevuse seadus on kirjas, et 1 audiitor saab siis auditeerida 7 järjestikusel aastal. Et võib-olla meie jaoks siin selles mõttes õppetund, et tuleb natuke varem ostumenetlus või hange korraldada, et leida siis võib-olla rohkem neid pakkujaid ja võib-olla
võib-olla leida ka varem, siis et meil oleks aega korraldada kordushange, kui esimene hange luhtub. Et praegusel juhul me läksime seda teed, et võtta veel 9 aastaks olemasolev audiitor, kes võid siis veel 1 aasta saaks auditeerida. Ja siin ongi siis volikogu pädevus määrata, kas me saame lepingut sõlmida. Ma võib-olla täpsustaks, et hästi keeruline ongi praegu sektoris neid audiitorit leida. Linnade valdade liidu samamoodi võtsid audiitorit ja neid pakkumisi saadeti, ei teksida, aga näiteks oli 8 või üle 10, et enamus vastaselt ei soovi teha või ei vastata üldse midagi, nii et alustame kohe siis järgnevalt. Ja ma tahtsin ka öelda just, et praegusel ajal on see audiitori leidmine ikka päris raske, et siin ma sain aru, et 2016. aastast kehtivad normid on seoses majanduslanguse ja asjadega tõusnud kõvasti. See on see üks põhjus, et audiitorid on turult ära kadunud, aga kas minu küsimus tegelikult on see, et kas me nüüd tehakse kohe uuesti põhimõtteliselt hange järgmiseks aastaks on ju? Või järgmiseks? Rohkemateks aastaks. Järgmiseks 7 aastaks. Pigem pikemaks perioodiks. Mitte 7 või 4 või? Aga miks mitte maksimum? Plaan on, ma vaatan, kuidas me selle hinnastamise sinna sisse paneme, et see hind siis ka ühesõnaga keegi tee 7 aasta peale sulle pakkumist ette, et keegi teab, mis see tööjõukulu või tegevuste maksumus 7 aasta pärast on täpselt. No jah, aga põhimõtteliselt mingid eellepingud ja asjad võiks nagu... No selles hinnas juba on natuke ruumi sees ka ju. No ikka on jah. Vist ei ole nii karmi audiitori hinda olnud. Tuleb selle võrra karmim hinnang ka ilmselt. Minu nägemusel kohaliku omavalitsuse kontrolli Rahandusministeerium nii, et selle audiitori nõue on jälle see koht, mille sa saad ära kaotada meelest, kui sa Toompeale jõuad. See tehakse varsti niikuinii ära. Mõlemad tähendab. Väga hea. Okei. Siis tundub, et muudatusettepanekuid meil ei ole esitada sellele. Küsimused on ka otsas majanduskomisjon. Arutas ka ja toetas. Selge, aga paneme hääletusele, saame aasta edasi ja kes on otsuse poolt, annab käega märku. Võimalik ainult relvastatud üles. Praegu on ju sul hetkel siin. 19 häält ja kõik otsused vastu võetud ühehäälselt. Ajalugu. Jah, me oleme 2024. aastat alustanud siis äärmiselt üksmeelselt. Mõistlik otsustamine on alati. Ka pärast järgnevat päevakorrapunkti, milleks on infopunkt ja rahvaalgatus Metsküla ja Virtsu kooli 6-klassiliseks vallakoolideks. Me palusime rahvaalgatuse algatajad täna siia esinema, aga ta ütles, et ta ei saa. Ja selle tõttu siis ettekandjaks on meil märgitud Jane Mets, aga saan aru, et Ingvar täidab Jane ülesandeid ja teeb meil informatsioonipunkti siis sellest rahvaalgatusest. Ja, volikogu rahvaalgatus kui esitati vallavalitsusele või volikogule, ja Jane Mets pidi sellega tegelema, aga kuna meil siin tegelikult rahvaalgatusega ei tulnud ka eelnõud kaasa, vaid see rahvaalgatuse sõnum oli põhimõtteliselt selline deklaratiivne, et tehakse ettepanek asuda sõnades ja tegudes toetama Metsküla algkooli ja Virtsu kooli jätkamist 6-klassiliste valla koolidena, siis vallavalitsuse poolt me vastasime rahvaalgatuse siis
algatajale, et me võtame selle ettepaneku teadmiseks, kuna volikogu on juba 3 korral arutanud nende koolide jätkamist või siis selle otsuse ümbervaatamist ja seda otsust ei ole tehtud, nii et meil ei olegi täna muud seisukohta vallavalitsuse poolt võimalik esitada ja kuna eelnõud ka sellele algatusele kaasa ei ole eelnõu vormis ka esitatud deklaratsioon, siis rohkem midagi siia antud juhul täiendada ei ole ka. Aitäh! See on see sama, millest me rääkisime. Ei, informatsiooni kuulates. Aga küsimusi ka võib või? Küsime ikka. Minu käest või tavaliselt küsitakse eelnõu algataja käest? Jane käest. No ei, no selles mõttes selle sisu ja selle sisu on ju teada, aga nüüd on ju Vabariigi valitsuse mõttes on ka asjad nagu selgemad, et see toetus 6-klassise koolid on olemas. Miks me seda raha siis ikkagi ei taha nii väga sellest tagasi tundime? Selle toetusega on täna selline olukord, et Haridus- ja Teadusministeerium on öeldud, et Kõpsi kool on see, kus meil seda toetust saaks. Virtsu on 4-klassiline, Virtsu ei saa. Me oleme küsinud ka Koongale ja Varblale ja Koonga ja Varbla puhul on ka öeldud, et 2024 õppeaastaks nad tänase enda tõlgenduse järgi ei näegi võimalust, et sellele koolile oleks võimalik, nendele 2 koolile oleks 24. kalendriaastaks võimalik toetus saada, et seda saaks taotleda 2025. Vallavalitsus nende 2 kooli puhul on teisel arvamusel, et kuna nad 6-klassilisena jätkavad 1. septembrist juba käesoleval aastal, et need peaks selle meetme seletuskirjas toodud meetme eesmärgi kohaselt ja ka meetme enda sõnastuse järgi siiski olema abikõlbulikud, nii et täna me jätame nüüd Virtsu ja Metsküla kõrvale jätta, siis oleme selles olukorras, kus on tehtud meede, et maapõhikoolid 9-klassilised kinni panna ja põhiharidus 3. astmes siis koondada vallakeskusesse, et riik on öelnud, et ta asub neid koole toetama, siis tegelikult ei asu toetama. Seal tundub, et on ikkagi millegagi mööda pandud. Et isegi kui omavalitsus täidab neid eesmärgid või juhindub sellest määrusest loodud eesmärkides, korrastab koolivõrku, siis seda toetust siiski ei tule. Ma ei tea, kas see tahtlikult nii mõeldud oli ja kas seda vähemalt varasemalt on ju välja öeldud, et kui teete 6-klassilised koolid hakkame kohe toetama, siis Varbla ja Koonga puhul seda täna nagu näha ei ole. Aga me vaidleme veel edasi Haridusministeeriumiga, et me siiski saaks selle toetuse 24. aastal. Aga Virtsu puhul oleks ju ja Metsküla kool, need oleks ju saanud, oleks mõistlikult toiminud. Siis oli teie seisukoht ainult see, et see on ehku peale, ei tea, kas tuleb ja kas saab, et me nii ka majandada ei saa. Täna on see eelnõu, täna on see allkirjastatud, see toetusmäärus, see on kehtiv riigi eelarve ka kinnitatud. Küsimus lõppkokkuvõttes on selles, kus meil on koolikohti siis puudu või millise tihedusega neid peaks olema. Koolikohti Lääneranna vallas jagub piisavalt, nii et koolivõrgu otsus on tehtud märtsis 2023 ja koolivõrgu on sellega paika pandud. Täiendavate koolide pidamist otseselt vallavalitsus ka sellise eelnõuga või algatusega ei tule, et veel mõne kooli pidamist alustada munitsipaalkooli. Meie hinnangul see otstarbekas ei ole, eriti kui vaatame veel seda suurpilti, kus me siis alustame 22. jaanuar alustatakse streigiga, et tõsta õpetajate palku. Selles olukorras, et seda palgavahendeid veel rohkem laiali killustada, et luua eraldi koole, et vallavalitsus seda täna ei toeta. Mis koolist jutt käib? On oma otsuse juba tegelikult teinud. Otsust pidi saama ringi vaadata, kui meede tuleb, peaks tulema, aga meede on ja... Selleks meelest. Otsus saab ringi, volikogu otsuse eelnõu tegemise õigus on vallavalitsuse, volikogu liikmetel, fraktsioonidel, nii et seda ei ole ka keegi ära. Ma lihtsalt ütlen, et vallavalitsus seda otsuse eelnõu ette valmistama kindlasti ei asu.
sest me täna õppekohti on piisavalt ja haridusasutuste võrk valla just põhjaosas samamoodi katab ära vajaduse. Lisaks on loomisel veel erakool, et usutavasti on veebruari volikogus siis arvamuse avaldamine erakooli loomise osas siis ka volikogu üks päevakorrapunkt. Nii et munitsipaalasutusi täiendavalt mõistlik ei ole. Ma võib-olla veel ühe asja rõhutaks ära, mis puudutab neid maakoole, väikepõista maakoolide toetusmeedet. Et oleme Eesti Linnade Valdade Liidu volikogus, kus olid Eesti omavalitsusjuhid koos ja ka haridusminister küsinud, et mis on see maalähedane kool, et kas seal pannakse ka mingisugused kauguskriteeriumid paika. Siis minister ütles, et ei panna, et kodulähedane algkool on see, kus õpib 6. klassis vähemalt 30 õpilast. Ja kui on vähe alla selle, siis sellise kooli pidamine mõistlik ei ole. See on niipidi siis riik sõnastanud selle, et millist algkooli 6. klassis peaks pidama, see peaks olema vähemalt 30 õpilast. Aga miks siis selles mõttes? Üks käsi on püsti. Jah, selles mõttes jätkuvalt ei hoita korda, öeldakse vahele. Aga mul oli käsi püsti ja tegelikult vallavanem vastas juba ära kahele selle minu küsimusele ja ühele ettepanekule. Et ettepanek on see, et tehagi siis see eelnõu või võtta siis ütleme märtsi eelnõu tagasi Virtsu kool ja Metsküla kool lahti, Virtsu kool 6-klassiliseks. Et ma arvan, et vist on mõistlik see ettepanek teha tõesti siis veebruari või märtsi volikogus. Minu otsa... Ei, kui vald ei tee, siis meie teeme. Pigem vaadata siia poole on. Aga teine küsimus... Ei valla valitsus ei tee, siis saab volikogu teha. Teine küsimus, et kui kaugelt see erakooli teema Metsküla puhul praegu on, et ma saan aru, et kompromissi ei tulnud, vähemalt ajakirjanduse väitel, et kohtusaagad lähevad edasi. Aga kas ja kui kaugel see erakooli soov või toimetamine üldse on, et te küll ütlesid, et veebruari, no aga vald äkki teab, et... Valda tuli Metsküla kool, MTÜ on loodud, nende siis ettepanek, see oli detsembris, jah, tuli, et küsida, et omavalitsus annab siis arvamuse. Selle arvamuse kujundamises küsisime me täiendavaid dokumente, mida erakooliseadus ette näeb, arengukava ja põhimäärus ja need esitati meil eile või üleeile. Nii et me küll palusime esitada need varasemalt, et me saaks juba tänasesse volikogu päevakorda tuua selle arvamuse avaldamise, aga need tulid siis alles see nädal, et neid ei saanud eelnõuna ette valmistada, et need tulevad veebruari volikogu päevakorda. Aga muus osas meil ei ole täiendavat teavet, mis puudutab erakooli loomist või selle valmidust. On loodud ära MTÜ, on MTÜ esitanud valda arengukava ja põhimääruse, kooli põhimääruse, mille nad soovivad siis esitada koos vallapoolse arvamusega Haridus-Teadusministeerium. Kas vald toetab seda? Eelnõu koostame ja kas vald toetab seda, see on volikogu otsus. Ehk siis me teeme eelnõu, hariduskomisjon vaatab, annab oma seisukoha sellele ja lõpuks tuleb siia laua peale ja siis volikogu otsustab, kas ta seda toetab või ei toeta. Aitäh! Lihtsalt seal tuleb läbi lugeda kogu arengukava, nii-öelda kuidas on üles ehitatud, nende eelarve, millistest vahenditest nemad planeerivad seda nii-öelda kooli pidamist. Õppekava peab olema. Need asjad me soovime läbi vaadata kõik ja nagu Ingvar ütles, vallavalitsus kujundab enda arvamuse ja tuleb eelnõuga volikogusse. Ega siis eraalgatustele ju meil ei ole ju suures plaanis midagi ju vastu. See on see ju
seisukoht. Mind teeb natuke murelikuks see, et nemad ja meie, et tegelikult me oleme kõik üks ja sama kogukond siin, et noh, ei saa niimoodi, et nemad, et on mingisugune seltskond. Ma ei räägi, seltskond, kes on täna selle mittetulundusühingu taga, seal on 12 liiget täna sellel mittetulundusühingul, on ju, et ma ei ütlegi nemad, vaid see seltskond, kes soovib asutada erakooli. Just. Ei lihtsalt info huvi pärast. Ja, et meie valdu seda erakooli asutamas ei ole ja neid, mis puudutab siin, käis siin küsimus õppekava, et neid, mis puudutab siis selle koolitusloa saamist, selle tegevusloa saamist, seda hindab Haridus- ja Teadusministeerium. Meie anname seisukoha selles osas, mis erakooli seadus kohalikule omavalitsusele pädevuse annab, et me ei saa rohkem midagi seal arvata, et meil suhteliselt vähe asju küsitakse omavalitsuse käest, üks asi on see arvamus. Ei, nagu Meelis ütleski, see põhimõtteliselt oli küsimus, ega me ei hakka ju haikaid kodanesse loopima, et me saame veel venitada, et saaks tähtajast üle ja kõik. Meil ei ole põhjust ju, et meil on meie käsust seda arvata. Ei ole põhjust ja anname ja. Miks te seda üldse arvate, siis veel ammu rääkida? Ja erakooli loomise osas on see, mis seisukohal siis, või noh, selle taristu osas, et kas vallal on ka siis mingi mõte renti küsida või on siis mingisugune seisukoht selle just taristu andmise erakooliks? Täna me oleme, me kõik teame, et kultuuriühing MTÜ kasutab seda hoonet. Me leppisime kaks juhatuse liikmed, volitustega juhatuse liikmed kohtusime, arutasime seda maja kasutamist, et Metsküla kultuuriühing kooli pidama seal ei hakka, et me olime valmis, me saaksime siis selle tänase kasutuse õigused ja kohustused lepinguliselt ära lahendada kuni 30. juunini 2024. Saavutasime laua taga kokkuleppe, aga paar päeva hiljem Metsküla kultuuriühing keeldus seda allkirjastamast, seda kokkulepet, kuigi me tegime sealt omalt poolt, võtsime siis need paar olulist tingimust või sellist, seal oli leppetrahvi küsimus ja need võtsime sealt välja, et oleks varakasutus koos varanimekirjaga seal reguleeritud. Metsküla kultuuriühing ei soovinud seda allkirjastada. Neil oli alguses palvega, et sõna koolitustegevus oleks seal lepingus sees. Kohtumisel nad sellest leppisime kokku, et seda koolitustegevust sinna lepingusse ei tule, sest see ei oleks ka andnud mingisugust õigust üldhariduskooli pidamiseks nii ehk naa. Täna siis Metsküla kultuuriühing kasutab seda hoonet, Metsküla kool MTÜ ei ole meile veel vara kasutamise kohta taotlust esitanud, et vara kasutusele võtta, et see peab kindlasti olema. Mingil põhjusel on seal olnud siis selline konstruktsioon, et Metsküla kultuuriühing on meile väitnud, et nad ei saa sõlmida seda lepingut, sest nad ei saa tagada nii selle vara pikaajalist kasutamist või et ei teki kindlust selles osas, siis me oleme vastanud, et Metsküla kultuuriühingul ei peagi mingisugust kindlust selle vara Metsküla koolihoone kasutamisega tekkima, et meil on soov ja me olime siis kuni eilseniga siis kompromissläbirääkimisteks, et meil on soov eelkõige ära lahendada see erakooli küsimus, et me soovime selle vara anda kasutada sellele isikule, kes hakkab kooli pidama. Et meil ei ole põhjust anda valla vara kasutada Metsküla kultuuriühingule, et siis Metsküla kultuuriühing kuidagi tagab erakooli pidajale selle vara kasutamist. Vald kasutab oma vara ise, me ei pea seda läbi kolmandate isikute tegema. Nii et seal on ilmselt mingisugune tahtlik või tahtmatu arusaamatus selles küsimuses, et ma seda ei oska täpsemalt kommenteerida, aga kui seal Metsküla koolimajas soovitakse erakooli pidada, siis Metsküla kool MTÜ peab siis selle taotluse tegema, et ta soovib neid seda varas kasutusele võtta, et see, millistel tingimustel see vara kasutusse antakse, siis see on ka siin volikogu otsustamisteema, et vallavalitsus selles osas otsust ei tee. Et kui eeldusel, et soovitakse seda erakooli pidada pikemalt kui 5 aastat. Nii et selle kohta praegu ei ole midagi kommenteerida. Jah, ma omalt poolt veel ütlen küll, et varakord meil näeb Lääneranna vallas ette väga selgelt, millistel juhtudel saab anda vara tasuta, millisel vähendatud tasu eest, et see kord tasub läbi lugeda ja selgeks teha
kuidas on volikogul võimalik anda üleüldse vallavara kellelegi. Vajadusel saab seda korda ka muuta. Aga seda nagu... selleks, et seda korda muuta, tuleb seda korra enne läbi loeda. Et mida muuta tahetakse. Ma võib-olla selle kooli teema veel ühe nüansi tooks välja, et selle kohtumisel, kus me kohtusime ja osad või olid ka siis juhatuse liikmetega, ka kaebajate esindajad, ma väljendasin ka seda arvamust, et ilmselgelt meil ei oleks mõistlik ka kohtus edasi vaielda, nagu ka kohtunik oma pressiteate vahendusel ütles, et kohtuvaidluse pidamiseks kuluvad vahendid oleks siis, kui on selge, et ilmselt poliitiline reaalsus on see, et munitsipaalkooli pidamist ei jätkata ja erakooli loomise soov on välja käidud, et vahendid suunata sinna, aga täna meil ikkagi on jätkuvalt ka veel see kohtuvaidlus käimas ja sinna kulusid läheb, aga ma saan aru, et oli soov, on siis selline väike põnevusest tingitud soov ära näha, mida siis kohtunik otsustab, et meie arvates, vallavalitsuse arvates ei ole mõistlik neid vahendeid sellise põneva tulemuse teada saamiseks siis kulutada. Ilmselgelt siis vastaspoolel on, aga vallal ei ole ka, on öeldud, et miks te käite kohtus ja meil ka tegelikult alternatiivi ei ole. Meid on kohtusse antud, mitte meie ei ole kedagi kohtusse antud. Ja ma tahan öelda, et seda asja kommenteeris eile ka kohtunik Laidvee Vikerraadios kell 17.00, kuulake järgi, väga ilusad sõnad, sama mis sa räägid. Nüüd siis on otsustatud või? Kui Vikerraadio, ei ma mõtlesin, et Vikerraadios 20.02 antakse lõppu, aga ta rääkis täpselt sama, et ei ole mõtet. Neid rääkijaid on nii palju igal pool, kõigil on oma arvamus, me ei saa. Siin küla juurde jää. Ka Meelis veel. Selle rahalise poole oleks saanud olemata jätta, kui ei oleks 24. märtsil tehtud seda otsust. Oleks, tore poiss. See jääb teie südametunnistuse peale. Hakkab peale. Et see, ühtepidi on ka raha raiskamine. Kus sa noomid kedagi. Ma ei noomi kedagi, mul on reaalne mure. Sellepärast, et on mingisugune seltskond inimesi vallast välja lülitatud. Ja sellepärast, et oma ego kuskil lõpeta ära, kellelgi see rahaline pool on vägagi miinus. Ja isegi ei taheta vastu võtta seda riigi poolt laaritavat toetust. Kui sa ei kvalifitseeru nendele meetmetele, siis on raske nagu riigilt küsida seda. Aga selge, me tundub, et oleme ammendanud selle päevakorrapunkti. Ja loeme volikogu täna lõppenud. Ja järgmine volikogu, ma natukene annan ette teada, et järgmine volikogu on meil 8. veebruaril ja märtsi volikogu teeme märtsi viimane nädal. Et siis jääb aega sättida siin kõigil olulistes küsimustes eelnõusid ja ettepanekuid. Ja siis on meil, meil on vaja paika panna siis üks kuupäev, kus eelarvele saab teha ettepanekuid ja arvestades, et volikogu teeme 8. veebruaril 2 praegust plaanide kohaselt. Ja siis võiksid olla meil 2 nädalat enne 25. jaanuari siis eelarvele ettepanekud. Kell 2 või? 8 kell 2. Aga eelarve muudatusettepanekute. Kus maal see eelarve on, et oli ju juttu ka eelmine volikogu, et võiks täna ka eelarvet vaadata, kui riiginumbrid on enam-vähem nagu täpsustunud ja kindlamad, et see, mis eelmine kord ju eelarve tuli, see oli nii laiali valguv, et seal on väga raske midagi välja lugeda ja ettepanekuid teha, aga täna oleme samas seisus. Jaa, vastupidi, eelarve on väga täpselt välja toodud 4-kohaliste kulukontode lõikes kogu eelarve, et selle pealt ettepanekuid teha saab küll ja veel väga palju täpsemaks, et minna ei saa. Nii et tulude poolt eelarve on praegu menetluses ja siin praegu rohkem me oleks esitanud selle siis eelnõuna, kui meil oleks praegu midagi muuta, hetkel midagi seal muuta ei ole.
et paluks muudatusettepanekut. no riiginumbri on mu täpsemalt. Lugupeetud volikogu esimees ja lugupeetud vallavalem, me paluksime kolmekesi audientsi 5 minutit. 10 silma juttu jääda. kolmekesi. Meie kolmekesi, Külli, Janar ja mina ja teie kahekesi. volikogu istung on läbi. ja volikogu istung on läbi. ei ole läbi. ei ole läbi. ei ole, jah, väike asi riigi. kuulub pealt.